अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 27 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde zin Mog bagir dhaidhór asé, itarar torfóttun emarjensi uggúa Butidongot mocora goijjé dé híin ódda. Butidongottún Rohingyar elómdar ókkol dóri dóri lizar goi dé híin ar Mongduttu lizar goi dé híin ódda Bangladeci ókkolore Mog bagiye dóri becá-becí mara dóra, zulum ottasari gorédde inor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá niki Mog bagir Chief Thaung Mya Naing hoóde híte goto hailla ziyán niki Butidong town asé, yíanor mazé zaiyóre zin Mongdu Butidongor mazé Mog bagir zimmadar ókkol asé, itarar loiyóre uggúa emarjensi arekbar miting goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zin niki mocora óiye héçe hár ek zagar dhoóñr zin niki zimmadar ókkol asé, itara házir óiye, házir óiye dé héçe Thaung Mya Naingor torfóttun hoódde zin niki Bangladecór mazé Bangali ókkol Bormattún dáiye goi hítararé wafes anonnán zorurot noó, ítara Arkanor decittá noó, ítara Citainga ókkol, ítararé wafes ana noforér. Ar iínoré nuaníle boóut pressure ókkol, dómbi ókkol tuáñrar uore foribóu, yíanolla tuáñrattún nizor bada dinna zominoré hefazot goríbolla yar age goijjó dé mehénnot héttun aró becá-becí gorá foribóu, ar nitti úciyari táka foribóu. Ar zin niki Bangali ókkol asé, itara átiyar dóriyoré Arkanor mazé aiyóre hámla goríbolla kucíc zedún niki tuáñrar uore goríbou, iín beggín tuáñrattún nakamiyab gorá foribóu. Ar hár ekkán fararé, hár ekkán Mogor cisbísoré tuáñrattún hefazot gorá foribóu buli hoiyóre Thaung Mya Naingor torfóttun hoiyé. Ar zin niki Rohingya ókkolore wafes aníbar babote hotábattára híin Bangladec loi noboner, ar Bangladeci hítarattún Bormar mazé ana noforibóu, ar Bormattún hámicalla tararé sáf goríyoré Arkanor zominor mazé cántir sáte añárattún táki faribár surot ókkol dhoilla bodhoilla niyala foribóu. Ar dui decór dormiyanir mazé endilla fozzat ókkol óibou dé iínor yó tuáñrattún hefazot gorí fara foribóu. Ar zin niki crime ókkol hás goríyoré Mog bagir loi mukabela goríbou buli hoiyóre endilla muúntu kalla ókkole accembe óuzu zin niki asé, itara golibar rasta ókkol goríbou dé iínoré hár mikkáttun tuáñra nakamiyab goríbar wada goró. Ar Bangladecor dá Bormar bordaroré zin niki lorasora gorér, iínoré niste nabud goríyoré aró héçe añár torfóttun fous ókkol dhabol goríyoré aníyoré diyum buli hoi Thaung Mya Naingor torfóttun hoiyé. Ar endilla emarjensi boithókor mazé hás goríyoré Rohingya sára zomin banaibólla Mog bagir torfóttun kucíc gorédde iínoré héçe bútore Rohingya ókkol zin niki góille dé asé, itara fúniyoré endilla hoóahoói gorédde dahá zar. Ar Rohingya ókkolor dormiyanir mazé endilla dhor foida goríbolla ar Bangladecót asé dé Rohingya iíno dhorai zagói fán, tarár future hondilla óibo dé yíanor babote sinta goré fán, endilla hodún tará am gorér. Ar Mog bagir endilla nozoriya Rohingya ókkole dekíyoré Arkanot asé dé Rohingya ítara yó janor hefazot nodekér, fúañti fúañti Bangladecót asé dé Rohingya íine yó wafes zaite nizor janor hefazot no táibo de yíanolla buliyóre becá-becí dhorar ar zailé yó bicí hótora asé ar border security re tarár torfóttun endilla entezam goijjé. Ar fúañti fúañti Bangladecór border ore yó Bangladecóttun hefazot gorónnan becá-becí zoruri, en hoiyóre yó Rohingya ókkole hoódde yíanore yó zana giyé. Ar endilla hoónor fúañti fúañti ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Rohingya ókkolor ziín niki mastor ókkol, elómdar ókkol, ar moloi ulama ókkol asé, iínoré hás gorí demak ola, matá ola ziín asé, iínoré Mog bagir torfóttun hótom gorédde endilla surot dahá zar. Butidongor town ziyán niki asé, yíanor Aslom báiye ekkúa asé de, yíanottun uggúa Rohingya zibár nam niki Mong Thueng buli hoiyóre 38 bosór asé de íbaré 24 tarík Epril 2025 din Mog bagir torfóttun honó ekkán wajá sára, honó ekkán elzam no di atikká aiyóre endilla dóri loigiyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Military Council din member ókkol accíl Arkanot, Butidong hoóde yíanor mazé honó military member ókkol nái. Ar 2024 May macór 18 taríkka Mog bagi ókkol goli becá-becí Rohingyar gór ókkol furái diyóre ar házar házar Rohingya ókkolore mari félaiyé, laká laki Rohingya ókkolore gór sára bari sára bananor baade kessú Rohingya ókkol endilla farar bútore ziyán Aslom báiye ekkúa asé, no furiyóre accíl de endilla fara ókkolor mazé zibá niki Mong Thueng buli hoiyóre Mister Mong Thueng asé de ítara yó tákito. Ar hítararé 24 taríkka ziín Mog bagi asé ítara meeting gora forer buli hoiyóre dhakiyóre endilla meeting furonor baade íbaré wafes góror mazé aitó no de, kobza goríyóre rakí diyé. Ar meeting furonor baade híbaré endilla gáñthir mazé lizaiyóre endilla saik gorér, ar híbar ki hálot, ar híba hoddúrot asé, iínor babote híbar family ókkole honó ekkán hóbor no zane. Ar endilla duk tokolif goríyóre zindigi gorédde, ar honó ham sára endilla zindigi gorédde, ar híbaye fuaindóre elóm cíkonor baade ar honó ekkán ham no goré, beggúnore bidda cíkai diyé de, héndilla uggúa manúic honó hosúri sára íbaré lizonor maáni óilde Mog bagir torfóttun elóm ola manúic hótom gorédde. Ar zibá niki ódode Bormis Myanmar za foráito de Mong Thueng hoóde híba ódode íbar bafó Ula Ong zibá niki asé, íba yó endilla mastori goittó, ar íbar baf Ula Ong hoóde híbar yó endilla ziín niki mastor ókkol asé, íbaré yar age Mog bagiye dóri loigil goi, baade wafes eri diyé. Ar héndilla házar házar Rohingyar mastor ókkol, moloi ókkol Mog bagir torfóttun dóri dóriyóre loigiyé goi, ar ziínor loigiyé hítarar honó hóbor nái, ziyata asé né morigiyé, yíanor dánai bos nizade tarík yad táke. Ar híanolla tarar familir torfóttun becá-becí sinta gorér, fúañti fúañti ziín niki Mongduttuno ziín Mog bagi ókkol asé, ítara lekáfora goijjá manúic asé de, ítararé honó ekkán hosúri no failé yó endilla dóri loigiyé goi de Mongduttun aijja 7 mac foijjonto óigiyé goi de Rohingya iínor honó hóbor battara nái de, yíanolla tarar family ókkole becá-becí sinta gorér. Endilla Mongdu townor zibá niki Keyandan Yekkuar AS Kamal 40 bosór hoóde híba endilla ziyán niki Háirfarar héçe endilla gór sára bari sára óiyore sára loilgói, íbaré Ogostor 12 taríkka endilla ziín niki Háirfarar gáñthi asé de yíantu Mog bagiye dóri lizaiyóre aij foijjonto endilla íbaré eri no de. Kiyólla óile íba uggúa endilla bicí mochúr uggúa mastor, ar íba Arobi fonná baade Bormis, Inglis, Urdu iín beggúnore foráito de endilla uggúa kabel mastor, íbaré kabiliyot dekíyore endilla Mog bagiye hótom goríbolla kucíc loiyóre gáñthir mazé loigiyé goi hoóde yíanor yó zana giyé. Ar ódode ziyán niki Keyandan Yekkuar Seya Laming hoóde íbar yó loigiyé goi, baade ziyán niki Du Yong Penjir Seya mastor enam, zibá niki añárar fúañti ódde fonná foijjín fúañti táikkilám, endilla ekka ummare fúañti accílam de endilla uggúa añárar fúañijja mastor enam hoóde ibár yó dolil ói giyé goi de, kintu aij foijjonto íbar honó hóbor nái. Baade endilla aró oinno beci mochúr mochúr mastor ókkol Mog bagir torfóttun dóri loi giyói. Baade Zuhurul Hok zibá niki ACF or uggúa wendeng accíl de íbaré yó dóri loi giyói goi. Ar híbar fua Rabiul Hasan endilla 10 klas fas óiye de endilla uggúa fua íbaré yó Háirfarattun dóri loi giyói goi. Baade zibá niki Seya Zo hoóde híbar fua Mustak hoóde íbaré yó endilla Mog bagir torfóttun dóri loi giyói goi. Baade ze niki Mog bagi ókkol asé, ítara diyan Mongdur Hoildama buli hoiyóre asé de yíanottun endilla beca beci Ruáingga ókkolore dóri dóri loi giyói goi de. Aij foijjonto hítara ziyata asé né naki mori giyói goi honó hóbor nái, kintu tarare ze niki zulum ottasari ókkol goré hínor malumat faile ar hínor fúnile dil ocánti óiyoré endilla beca beci sinta gora za. Kiyólla hoile ze kessú eri diye hínor halot saá dóite gile ítara ar zindigi goríbar rasta no táke. Héndilla goríyoré mara dóra goré de yíanor yó dahá za. Ar ze niki Bangladeci zailla ókkol asé, ítarar uore yó Mog bagiye zulum gorér. Ze niki Ruáingga ókkol asé, ítarare zulum gorí kuac óite óite arek decór pablik húdunot yó Mog bagiye hódor baáre zulum ottasari ókkol gorér, tarare mas saito no der, ar ítarar buñth ókkol dóri feler, baade endilla códorer ze niki buñth ókkol asé, ínor yó dóri feler. Ze niki Mog bagi asé, ítara Bangladecóttu de thes háibolla, ar Bangladecóttu ze niki Mog bagiye dhimand gorér, ínor no mane de yíanolla Bangladecór pablik ókkolore loi zai fún uidde uidde fiçe de, de Bangladece dhoore honókkada hoódde nái, aró tarár fúañti fúañti endilla kúñcololla buliyóre endilla sikiuriti dedde yíanor yó dahá zar. Ze niki Mog bagi asé, hítara endilla goto Disemboror 8 taríkka hás goríyoré, 8 tarík lotiyóre zin Bangladec de Bormar bodhar asé, ínottún beca beci endilla Bangladeci zailla ókkol dóri dóriyoré lizar goi, baade Bangladecór fous ókkole foót át dóriyoré endilla wafes aníle anér, kessú táizar goi endilla ódde yíanor dahá zar. Endilla goto háftar mare duwá foijjonto Bangladecire Eprilor 24 tarík 2025 din duwá Bangladecire endilla Nabdoriyar Háikong buli hoiyóre zaga asé de yíanor mare endilla trailer loiyóre mas saádde héçe Mog bagi aiyóre dóri loi giyói goi, ar dóriyóre tarare endilla ek din foijjonto bon goríyoré beca beci mara dóra goijjé, 23 taríkor mare dóri loi giyói. Baade 24 taríkka hítara mouka faiyóre endilla Mog bagir kuñdattún tara héttun mouka faiye mottor dáiye goi, dáiyoré raite raite Bangladecór héçake góille goi. Ar gólonor baade tarár gaa uidde zeto saiyé pablike, ítarar fiçot, baade hañdot, átot, théngot, endilla beca beci zohóm ókkol loiyóre tarare endilla midiyar muúntu dahá giyé. Ar ze niki Mog bagi asé, ítara bos bana ek rait lof faiyé de héçe eduggún maijjé endilla boóut rait rakíto buli hondilla maitto. Endilla ze niki Bangladeci mas dóriya ókkol, gorib gonda ókkol asé, ítarare edda mas saibolla no der. Bangladecór doriyare yó Mog bagir doriya hísafe estemal goríbolla, Mog bagi hóde íba hóraf de yían daháibolla, ar Mog bagire dhoraibólla thaime thaime Bangladecóre warning ókkol dedde yíanore dahá zar. Kintu Bangladec yíanor mare nizam mari táikke, kintu pablik zin asé ítara hoódde añárar hókumote añárare hefazot gorí no fare dóite gile añárar hókumotor armiye ze niki BGB asé, ítara guli kiyólla raikké de, en hoiyóre Bangladeci bodhar ma asé de pablik ókkolor torfóttun hókumotore tarár sefti sikiuriti lla buliyóre dhimand goredde yíanor yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cukuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.